الرحيم. Kesehatan dan kesempatan, sehingga dapat berhadir di rumah Allah dalam rangka melaksanakan kegiatan pendidikan kita. Mudah-mudahan dengan niat terus Selanjutnya, tausiah yang disampaikan oleh Ustaz kita, Buya Firman Aris, MA, kepada Ustaz kita persilakan. Oh. Ya, Pak. Izin. Guru. Oh, ya. Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal insan fi ahsani taqwim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Hamdan wa syukran lillah, seluruh puji dan syukur kembali kita ucapkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, biiznillah wa qadarullah, dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai malam ini kita masih diberikan umur panjang. Alhamdulillah. Sehingga dengan nikmat umur tersebut kita bisa hadir menjalankan ibadah, ditambah duduk di majelis ilmu, majelis yang sangat luar biasa dalam pandangan Allah dan Rasul. Mudah-mudahan kita semua bisa mensyukuri nikmat Allah dengan cara menjalankan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, biiznillah wa qadarullah, dengan izin Allah, sampai malam ini kita masih diberikan sehat. Lai sehat, Bu? Alhamdulillah. Insyaallah, zahir dan batin. Nyo kadang-kadang umua lai panjang, tapi badan ndak sehat. Kan susah juo awak ka masajik. Maka nikmat sehat itu kita manfaatkan sebaik-baiknya untuk menjalankan ibadah. Alhamdulillah, kita masih diberikan oleh Allah waktu luang dan kesempatan. Nyo kadang umua lai panjang, badan sehat, tapi ndak sempat ka rumah sajik. Mandanga dari rumah sajo. Samahkah itu? Tidak. Karena perjalanan kita ke masjid itu, yang dihitung itu, yang dinilai itu, bukanlah lamanya durasinya ceramah itu, bukanlah yang dihitung sia ustadnyo, bukanlah dilihat materinya bagaimana, tapi yang dihitung tu adalah langkah kaki Bapak Ibu datang ke masjid. Man ghasala, ini hadis kepada Jumat, tapi majelis ilmu, konteksnya adalah majelis ilmu. Man ghasalal jum'ah, siapa yang mandi pada hari Jumat, tsumma raha, kemudian dia datang bergerak, bersegera, capek-capek ke majelis ilmu, mendatangi tempat-tempat kajian, mendengarkan khotbah, ataupun hal-hal lain sebaiknya untuk dalam rangka untuk menambah ilmu pengetahuan, Maka tiap langkah, bikulli khutwatun hasanah, langkah yang kita langkahkan itu satu langkah dibalas oleh Allah, yaitunya dengan setahun qiyamuha wa siyamuha. Pahalo salat malam setahun dan puasa sunnah setahun. Salangkah. Jadi, ibu puaso sunnah satahun, Bu, lai tadanga, Bu? Lai. Puaso sunnah satahun, itu salangkah datang ka masajik baru tu. Salat malam satahun ndak baranti-ranti doh, tu salangkah datang ka masajik baru, ka majelis ilmu. Mako rugi sangaiklah kalau ado kajian, ado wirid, ndak datangnyo doh. Inyo ado jo baralasan bagai, "Oh, kami bisa mandanga di YouTube, Buya. Di TV banyak." Itu hebat-hebat lo lai. Gagah-gagah lo ustaznyo. Mantap-mantap. Tapi apa yang tidak didapati di sana, yaitunya kebaikan datang ke majelis ilmu. Yang kedua, kata Rasul, siapa yang datang ke masjid, ke majelis ilmu, hadir di majelis ilmu, itu sama dia menuju surganya Allah. Bu, lai tadanga, Bu? Lai. Samo jo manuju sarugo. "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Siapa yang berjalan yang menuju suatu majelis ilmu, sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Allah telah membukakan jalan menuju surga baginya. Amin ya rabbal alamin. Makonyo jan maleh-maleh datang ke masjid. Kalau tadanga kajian, ado tadanga wirid, baik malam ataupun pagi, subuah kalau ado, datangi. Agar kita mendapat, kok nyampang Bapak Ibu awak maningga dalam parjalanan tu, dalam parjalanan tu maningga awak, bia sampai ka rumah sajik ataupun belum, itu sama dengan meninggal fi sabilillah. Kan sangat luar biasa tu. Nah, jadi oleh sebab itu, mari kita sama-sama hadiri majelis ilmu tanpa alasan, walaupun hujan. Tapi alhamdulillah, Bapak Ibu hadir sangat luar biasa. Kemudian salawat dan salam kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Yang sama kita hormati Bapak Ibu pengurus Masjid Darussalam yang hadir, Bapak Ibu tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidikan, guru-guru ambo yang hadir sekarang, Buya Darmansah, Buya Wen hadir bersama kita dalam rangka kita untuk bagaimana bersama-sama bermunajat, bermohon mendapat kebaikan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin kaum muslimin, anak-anak kita yang hadir pada malam hari ini bersama kita, mudah-mudahan kita semua mendapat kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lai tadanga balakang, Bu? Dek ujan ko nah. Ujan itu adalah rahmat. Allahumma shayyiban nafi'an. Jadikanlah hujan itu bermanfaat bagi kami bersama. Jadi, jan dikutuak lo ujan tu, deh lah ujan lo dia. Memang manusia ko selalu dengan keluh kesah. Kalau ndak ujan hari, deh, bilo hari ka ujan ko. Paneh taruih se. Mangaluah ka panjang se. Syukuri saja. Ujan hari syukuri. Paneh hari syukuri. Ujan paneh hari syukuri juo. Karena itu adalah semuanya biiznillah. Aturan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, Bapak Ibu. Awak lun mulai ceramah lah doh. Awak buek perjanjian dulu. Hari lah jam bara tu? 5. Biasonyo, kalau ambo ngaji kan siap magrib, alarm isya barantiannyo. Kalau ini kan awak kan siap isya ko. Alarm a mantian leh? Subuah. Ma, talok dek awak. Samo jo radio se mangecek surang tu. Sampai jam bara, Bu? Sampai jam 8 se. Ado jam bara? Jam 8. Jan sampai subuah lo lai. Kailangan uda ko. Sampai 8.30 ah. Ha, tu ah. Ndak buliah lamo-lamo bana. Lai baok kue, Bu? Lai. Ha, kok dapek ramai-ramai ko baok kue tu. Agak banyak se. Banyak kue dari jamaah ndak baa doh. Jan kurang. Karena itu juga sebagai memotivasi kita untuk bagaimana kita bisa bersama-sama. Bapak Ibu, kalau ado bakue beko bagian, jan kini. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Yang pertama sekali, Bapak Ibu hadirin, lai menginginkan awak mandapek anak-anak yang soleh dan solehah? Itu pertanyaan tu. Kalau ndak, kan ucapan kita didengar oleh malaikat, diaminkan. Lai ingin anak awak jadi anak yang soleh, Bu? Solehah? Lai ndak? Lah dipaso lah dulu, baru balaian. Lai ingin ibu-ibu suami awak menjadi suami yang soleh? Bukan soleha, ya. Kalau ingin anak awak menjadi anak yang soleh dan soleha, satu, perbanyak doa. Itu langkah utama dulu. Mohon ke Allah. Dalam Al-Quran kan ada itu. Doa Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas solihin." Atau diganti juga, "Rabbi hablana minas solihin." Jadi, ndak apa-apa. Biasakan perbanyak doa itu, kan pendek itu. Tapi biasakan. Kok dapek nanyo dalam badoa tu, bayangkan anak awak, baco namonyo. Ya Allah. Awak sia namo awak? Pancasila. Sia? Hah? Azka. Ya Allah, jadikanlah anak hambaku ini Azka menjadi anak yang soleh, ya Rabb. Sabuik namonyo. Perempuan kayak gitu juga. Itu usaha kita. Dia ndak bisa kalau ndak. Harus. Nabi Ibrahim itu sudah 80 tahun umur beliau. Baru dianugerahi anak oleh Allah. Ismail, anak yang soleh. Jadi, satu adalah rajin berdoa. Doa yang terbaik itu ba'da salat. Sesudah salat. Jadi, siap salat itu doa yang terbaik. Apalagi kalau di keheningan malam, di sepertiga malam, salat tahajud. Mohon ke Allah. Sepertiga malam tu sangat luar biasa tu. Karena itu adalah jalan tol. Jalurnya cepat. Kalau siang ko urang banyak makai telepon. Kalau malam kan urang banyak lalok. Ha, kita bangun, ndak usah banyak-banyak salat, udah dua rakaat saja udah, tapi biasakan tiap malam. Mohon ke Allah. Ya Allah, jadikanlah suamiku suami yang soleh. Kalau bapak-bapak, jadikanlah istriku istri yang solehah. Yang soleh lo. Solehah. Jadikanlah anak-anakku, ya Allah, anak yang soleh dan solehah. Sabuik namonyo. Atau ada juga doanya, "Ya Allah, aku redho terhadap anakku." Sabuik namonyo, sia namonyo? Azka. Ambo kayak gitu, Bu. Setiap malam doakan. Jangan setiap malam, setiap waktu salat, ba'da salat. "Ya Allah, aku redho terhadap anakku Muhammad Iqbal Al-Hafiz, Muhammad Syahdan As-Sobri, Muhammad Faiz Al-Hadi, Adibah Humairah. Berikan keridhaan-Mu, ya Allah, kepada anakku." Nyo kalau Allah ndak redho tu bahayo. Kan ada hadis itu. Ridhallah fi ridhal walidain. Redhonya Allah terletak kepada redho urang tuo. Wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Murkanya Allah terletak kepada murka orang tua. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, jan sakali-kali awak murkai anak awak. Jan awak kutuak anak awak. Jan awak bencihi anak awak. Sayanginyo. Kalau ingin jadi anak yang soleh, insya Allah patuah. Kan banyak kaduan kadang-kadang, "Deh, baa caronyo, Buya? Payah jo anak ambo ko ah. Dulu sabalun baranak, antak-antakan, mati-matian badoa kepada Allah, bausaho, usaho kaniak-kanian ingin mampunyo anak. Kini lah diagiah anak dek Allah, lah dititipkan. Harus tu amanah, ndak boleh ndak." Jadi, kalau ingin menjadikan anak awak anak yang soleh, maka selalu hiasi doakan dia. Atau ada juga dalam Al-Quran, "Rabbi ja'alni muqimas shalah," atau "Rabbi ja'alna muqimas shalah." Ya Allah, jadikanlah aku, keluargaku, anak turunanku, terbiasa istiqomah dia dalam mendirikan solat. Nyo solat ko yang barek ini ko, bagi anak-anak ko. Caliaklah tu. Dima-dima masajik kini ko yang banyak kan nan gaek-gaek. Bia dalam wirid nan gaek-gaek jo. Kalau ndak ado wirid remaja, ndak ado tu doh. Ada dalam Al-Quran itu. "Rabbi ja'alni muqimas shalah." Ya Allah, jadikanlah diriku, anak turunanku, keluargaku istiqomah dalam mendirikan solat. Nyo barek tu, tantangan. Kalau ndak jo doa, ndak. Usaho sajo ndak namuah. Kemudian yang kedua, kan ada hadis yang menyatakan itu, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salasin, sadaqatin jariyatin, au ilmi yantafa'u bih," kemudian, "waladun salihin yad'ulah," anak yang soleh. Nah, anak yang soleh tu. Lai tarang, Bu? Lai sabana itu. Jan lalok nak. Kok lalok ko, ambo pulang tu lai. Bapak Ibu hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Jadi, di samping kita berdoa, harus ada usaha. Harus ada usaha untuk menjadikan anak awak tu anak yang soleh dan soleha. Ah, contohnyo, kalau inyo lah lahia kini ko, kalau sebelum lahir kan dia, kalau ada sunnah-sunnah kelahiran tu kan diazankan, diiqamahkan, azan talinga kanan, iqamah talinga kiri. Sia yang muazankan? Urang gaeknyo, ayah kanduangnyo. Jan ustaz. Kalau ayah kanduangnyo ndak ado doh, jauh dia, mungkin belum pulang, anak lah lahia, boleh ustaz, orang alim. Kemudian agiah namo nan elok. Namo yang elok tu adalah nama yang baik berdasarkan, ya, namanya berdasarkan panggilan itu kan doa. Nama tu kan doa. Nyo ado je yang mangecekan bagai apalah artinya sebuah nama. Namo tu doa tu, nan ka diimbau tiok hari. Muhammad. Muhammad tu adalah orang yang terpuji, manusia yang terpuji. Azka tadi. Azka tu kan bagus itu. Orang yang suka menjaga kebersihan, kesucian. Tapi kalau kumuah, ya ndak muah tu doh. Bersih. Humairah, kan rancak tu. Rasul kan panggilan-panggilan istimewa kepada istri kan kayak itu. Ya Humairah. Jadi kasih nama yang baik. Kemudian setelah itu diakikahkan, hukumnya sunnah. Diagiah pendidikan. Hanyo iko kadang-kadang yang abai ko. Pendidikan tu diawasi. Pendidikan tu mulai dari rumah tangga. Kini rumah tangga kurang memperhatikan anak. Kadang urang gaek sibuk. Makonyo pemerintah tu ado program namonyo lapan baleh. Bara, Bu? 21. Ah, tujuannyo tu, tu rancak tu. 1821 tu, handphone matian, TV matian. Kalau ado anak PR, ado kegiatan sekolahnyo, kegiatan ngajinyo, kalau ndak baca Al-Quran, kalau ndak yang lainnyo, selalu kita dengan anak. Dari pagi sampai sore awak lah pai karajo. Bausaho, bakureh untuak iduik, eh. Ah, kini wakatu saketek lai nyo. Jadi, kalau ndak ado anak mandapek kasih sayang di rumah tangga, dia akan mencari kasih sayang di luar. Kalau ndak ado anak mandapek perhatian dalam rumah tangga, nyo akan mencari perhatian di luar. Itulah dari kawannyo. Itulah dari hal-hal yang lainnya. Jadi, kalau dapek 1821 tu anak dibawa ka rumah sajik. Apokoh mangajinyo, ngaji malam atau ngaji sore, atau salat berjamaah. Jadi, harus dari orang tua. Kalau ndak seperti itu, jan diarok. Ndak mungkin tu. Kalau anak ndak dibiasoan ka masjid, Bapak Ibu, ah, inilah contohnya. Di bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir awak kini ko, ah, dulu awak kan dibiasoan di urang gaek awak. Disuruah, diasuah, diberangi kalau ndak namuah pai. Pai mangaji, pai ka surau. Akhirnyo awak tabiaso kini ko. Tapi yang ndak tabiaso, caliaklah. Yang jarang datang ka rumah sajik tu, ah, apolai kalau yang maleh atau ado yang alergi ka rumah sajik, nyo ka rumah sajik tu bilo paralu sajo. Bilo nyo ka rumah sajik, pai manjapuik dagiang korban. Ha, tu ka rumah sajik tu. Caliaklah. Wirid kan ndak bara urang ko doh. Ha, bagianlah dagiang korban tu. Manumpuak di siko sadolah. Ambo yakin, pasti. Yang ndak pernah ka rumah sajik, tibo tu. Ha, tibo masajik, kadang-kadang mancukia-cukia lah, weh. Ha, kama impak ko pai, ya. Ha. Padahal banyak asuak tu mah. Nyo mancukia tu pandainyo. Contoh, contoh, tampek lain. Tampek lain kayak gitu. Karena ambo anggota dewan masjid, makonyo ambo tahu gitu kan. Jadi, oleh sebab itu, penting bagi kita, biasoan anak awak ka rumah sajik. Kalau nyo tabiaso di rumah sajik, bamain di rumah sajik, nanti ibadah di rumah sajik, belajar di masjid, mako sampai gaeknyo akan tabiaso di rumah sajik. Dia akan banyak dapat ilmu dari masjid. Kalau ndak, maka dia akan banyak dapat di jalan, di kedai, di tampek-tampek narkoba, tampek-tampek mabuk-mabukan, atau main handphone di mana-mana. Jadi salah anak awak. Awak yang salah dalam mendidik. Jadi, kalau ingin mewujudkan anak yang soleh, memang seperti itu, Bapak Ibu. Bu, lai ado je lai, Bu. Ingat, Bapak Ibu, LPG, apa nama itu? LGBT kini ko di Sumatera Barat sangat luar biasa. 15.000. Urang sado tu mah. Yang paling rekor di Kota Padang. Jadi, oleh sebab itu, bahkan dalam Badan Statistik menyatakan lima besar untuk Indonesia, Sumatera Barat. Malu awak sabananyo dengan apa? Kalau pesapa adat tu, adat basandi syarak, syarak basandi kitabullah. Syarak mangato, adat mamakai. Malu awak jitu sabananyo tu. Dengan angka yang 15.000 tu. Ha, jadi oleh sebab itu penting bagi kita, tolong sekali lagi Bapak Ibu perhatikan pendidikan anak-anak awak. Sakali-sakali tas anak awak tu dipareso. ICA. Kok ndak handphone anak-anak tu caliak. Nyo kadang-kadang isi handphonenyo tu kadang-kadang sudah melewati batas. Sudah pergaulan orang dewasa. Ha, jadi mari kita bagaimana bersama-sama untuk mendidik dan membina anak-anak awak menjadi anak yang soleh dan soleha. Lai tarang, Bu? Lai je kecek Ibu tu, nah, tu, ujan labek tu. Ya. Jadi, Kalau pendidikan anak awak ndak diperhatikan, maka sedikit kemungkinan, tipis kemungkinan akan menjadikan anak awak tu anak yang baik, anak yang soleh. Karena banyak kini tawuran. Atau di ma tu? Itu di Khatib Sulaiman tu banyak tawuran tu. Jalan bypass tu banyak tu. Nah, sia tu? Anak-anak, para remaja. Padahal anak ado ayah, ado mandehnyo. Inyo punyo rumah. Makonyo awak kontrol pergaulan anak-anak awak tu. Paralu bana tu. Jo sia nyo bakawan. Harus jaleh. Kalau lah jam 6 ari, babok, taruih tu baranti lai. Kalau baranti makan kue awak lai. Boleh ado kue, tapi kok ndak ado kue tu alah. Kalau ka pulang ibu basah. Ha? Mandanga ceramah. Oh, gitu. Ya. Kontrol pergaulan anak. Jo sia anak awak bakawan. Harus jaleh. Nyo kadang-kadang, apalagi zaman kini kan, dulu anak-anak awak ragu awak kalau inyo bakawan laki-laki padusi. Kini labiah ragu lo kalau inyo laki-laki samo laki-laki, padusi samo padusi. Labiah gawat lah itu lai. Nah, tu yang namonyo yang LGBT tu. Kan dulu kan ampia nikah lah tu, padusi samo padusi. Di ma tu? Di KUA, di Padang ko. KUA Padang Timur. Kecek urang telepon Pak KUA, "Eh, Pak KUA, caliaklah dulu panganten tu. Lai anak daro jo marapulai? Lai ndak anak daro kaduonyo?" Ka dipareso, dibawa ka dalam ruangan, ndak mau dia lari. Ndak jadi doh. Gagal jadinyo. Hati-hati awak tu, pergaulan anak. Tu babayo ni ko. Kalau lah pandai anak awak marokok, lah, siap-siap dia akan mainjak pada narkoba. Nyo dari situ awalnyo tu. Laki-laki, anak awak kalau lah pandai nyo marokok, siap-siap dia akan dihantarkan kepada narkoba. Di ma Buya tahu, di ma Ustaz tahu? Kita diamanahi sebagai, ya, sedikit-sedikit sebagai pembina kerohanian BNN. Makonyo ambo tahu. Sumatera Barat, kantuanyo tu dah, di arah ka Teluk Bayur tu. Awalnyo dari situ, pergaulan. Ha, dia hati-hati. Dari ma awal mulanyo? Dari handphone. Handphone tu sangat luar biasa. Biasonyo kalau dulu urang main judi tu kan basuruak-suruakan. Pai ka situ, ndak pai ka ado tampek ko. Kalau kini ndak. Dalam kamar bisa main judi, dalam masajik bisa main judi. Ustaz sadang khotbah, hanyo main judi tu ah. Nyo apo kan saruang tu, hanyo main judi tu ah. Judi a namonyo tu? Judi online. Hati-hati tu. Banyak caro kini ko yang marusak. Jadi, semakin tinggi teknologi, maka semakin, kalau ndak hati-hati awak, semakin banyak yang akan merusak dan meracuni kehidupan awak tu, terutama generasi. Jadi, pergaulan tu sangat bahaya sekali. Baa kini ko salamaikan anak awak? Baa caro manyalamaikannyo? Caronyo adalah bimbing mulai dari rumah tangga sampai pendidikannyo diawasi. Makonyo ambo dak bangga masuak anak ambo ka sekolah umum, walaupun sekolahnyo favorit. Tapi banggalah Bapak Ibu masuak anak ka sekolah agama. Karena Bapak Ibu nanti awak akan dihisab, awak akan ditanyo, "Kama anak masuakan?" Ha, itu nanti dia akan dihisab tu. Jadi oleh sebab itu, penting sekali bagi kita bagaimana kita menggiring anak-anak awak supayo samo-samo dalam maraih redha Allah menuju surga yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anak ndak akan terbiasa dia salat kalau lah gadang nanti, kalau dari kecil ndak dibiasakan, pasti payah. Kadang bacakak lah jo anak bagai. "Oi, lai tadanga lah azan urang tu ah?" "Iyo, Ma, nyo asik se main apa, main FF, apa? FF. Oh, main apa lagi? ML. Apa lagi? PUBG. Apa lagi? Hah? Main domino apa? Hah? Apa? Blok. Awak goblok. Awak se ndak mangarati doh. Ai, nyo jaleh dinyo sado lah. Free Fire. Ha, tu, Masya Allah. Coba bayangkan itu, ketek-ketek anak bapak ibu tu, ah, lah mangarati tu, ah. Kita urang gaek ko ndak tahu ciek lah itu doh. Kenapa? Karena memang kita ndak akses ke sana. Makonyo anak ambo kapatang ko ambo uji. Pas nyo pulang dari pondoknyo, "Ni handphone, silakan kamu buka." Ndak mau dia. Ndak mau dia buka. "Kenapa kamu ndak mau?" "Saya takut, Buya, hafalan saya hilang." Alhamdulillah, udah 15 juz sekarang. Baru kelas 3. Bayangkan ibu tu. Penting sekali. Paralu. Ambo mancontohkan ka diri ambo sandiri. Ndak ka urang lain doh. Ni handphone, silakan dibuka. Kamu mau yang mana? Kamu yang buka apa? Ndak mau dia. Jadi, Bapak Ibu, hati-hati, racun sekarang yang merusak anak-anak awak, jan bangga lo lai. Diagiah anak awak handphone tu, jan bangga lo lai. Itu racun tu. Yang meracuni otak anak Bapak Ibu. Hati-hati. Oh, ado manfaatnyo, ado. Tapi mudaratnyo belum di usianya lebih banyak daripada manfaat. Nah, kalau bermanfaat bagi dia, maka ambil. Nah, bilonyo manfaat tu, apabila dia nanti ada urusan-urusan sekolahnya. Kalau anak mulai kuliah, ah, tu ndak baa doh, balian handphone lai. Karena nyo akan dia mengakses, mau mendaftar ini segala macamnya. Makonyo anak ambo nan gadang tu baru babalian patang baru. Karena dia mau ke Madinah katanya. Baru dibelikan. Kalau ndak, ndak. Jadi hati-hati. Jadi, digiring anak awak, kalau ingin menjadi anak yang soleh dan soleha, kalau tidak, dijamin mamandian awak pasti ndak bisa. Kapatang ambo di Mayo, salat jenazah, banyak jamaah di lua daripado dalam masajik. Gagah-gagah, cantik-cantik, rancak-rancak. Baa tu, ilmu ndak ado. Padahal ikut salat jenazah itu balasan yang disiapkan Allah melalui Rasul, hadis yang dijelaskan, bagaikan 2 qirat. 1 qirat itu sebesar Bukit Uhud. Bapak Ibu yang sudah haji dan umrah mungkin tahu. Gadang. Ah, itu yang dihilangkan. Makonyo nanti nyo lah gadang bisuak, ndak pandai mamandian awak. Takalo awak mandi terakhir. Sakali mamandian mandehnyo lah nyo. Lah maningga mandehnyo. Kanapa? Panggia ustaz jo ustazah. Baa tu, anak ndak dididik dari awal. Jadi barek Bapak Ibu tantangan awak, kalau lai dijalani, insya Allah ndak ado yang barek doh. Harus dicaliakan awak sabagai urang gaek, dicaliakan. Nak solat. Kalau ndak solat nyo tingkekan. "Hei, lai tadanga, solat." Tingkekan adanyo tu. Kok ndak awak malacui se pai surang. Ayah jo mandeh tibo masajik, anak bakaliaran se. Ndak ado, onyo ketek urang ndak ado itu doh. Dari ketek diaja. Jadi, kalau dibiasakan dari kecil, insya Allah, insya Allah aman. Bapak Ibu hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Jadi, mendidik anak itu, anak itu adalah amanah. Iza dha'atil amanah fantazhiris sa'ah. Kalau Bapak Ibu rajin solat ka rumah sajik, hadir di majelis ilmu, anak ndak diperhatikan, Bapak Ibu bisuak ndak bisa masuk surga. Pasti bermasalah. Kan dihalangi nanti. Sia manghalangi? Anak awak tadi. Nah, itu yang dimukasuik dalam firman Allah, "Pelihara dirimu, keluargamu." Oh, lah lewat 5 minit. Kalau diri awak lah solat, keluarga awak lai. Nah, jadi oleh sebab itu, kalau awak samo-samo, insya Allah. Baa mangko model itu disampaikan, Bapak Ibu, penting itu, karano banyak anak-anak kini ko yang ndak peduli dengan ibadah. Dan banyak lo urang gaek ndak peduli jo pendidikan agamo anak. Ndak di siko doh, tampek lain. Dari pagi lah sampai jam 3 nyo sekolah. Boarding. Beko sanjo pai mangaji, acok lo izin. Pak, anak awak izin mangaji. Baa tu, nyo pai les. Les matematika, les baso Inggris, les komputer, les bola, les banyak, ndak tangguang banyak les doh. Sampai lesuik anak tu diles bagai. Tu ndak perhatian awak terhadap anak. Ambo ndak ado carito doh. Kalau jam 3 sampai jam 5 ngaji, kalau dalam les ambo japuik. "Bu, izin, Bu, anak ambo mangaji." Ambo antaan sampai ngaji. Dari kelas 6 dari SD, ambo gituan. Walaupun banyak bebannyo. Ndak ado caritonyo tu, Bu. Maaf ya, Bu, ya. Anak ambo ambo japuik, nyo mangaji di MDA. Ka ampek-ampeknyo ambo gituan. Ndak awak lah ka diatur-atur tu. Nah, awak mah. Perhatian agamonyo. Kalau ndak solatnyo, awas. Bahkan kalau ndak jamaah, siap-siap. Nah, itu caronyo. Iyo, berang awak. Jadi, kalau lai solat anak awak, tingkekan, lai jamaah ndak? Nyo mambiasoan tu susah. Kalau lah tabiaso, insya Allah aman. Awak kayak gitu. Jadi, Bapak Ibu, mari samo-samo, kalau ado nampak anak-anak sadang main, awak pai ka surau, pai ka rumah sajik, ajaknyo. Oh, ndak anak awak doh, Buya. Iyo, ndak anak awak doh, tapi kan nampak di ibu. Mato ibu tu nanti akan dihisab. Ambo mancubo di komplek kayak gitu. Makonyo kalau kalua dari rumah, pai ka rumah sajik, nyo pontang-pantiang dilari. Gadang ketek, ndak ado caritonyo doh. Asa duduak di kadai, awas. Ndak masuk ka rumah. Nah, sajak itu. Yang lain ndak ado barani. Kadangnyo S1, S2, profesor, doktor malahan lewat. Nyo lewat sorang sae. Ambo bariak. "Bang, lai tadanga suaro azan, Bang?" "Lai, Buya." "Matian HP tu dulu, sajik." Ado yang ka rumah sajik, ado yang pulang. Nan pokok barangkek dari situ. Ndak jaleh ambo doh anak sia doh. Nan pokok lai anak urang. Karena nanti ambo akan dihisab. La tazulu qadama abdi yaumal qiyamah, ndak akan bergerak kaki seseorang hamba nanti di akhirat, hari kiamat, hatta yus'al, sebelum menyelesaikan beberapa persoalan. Salah satunya adalah an umuri, umur. Nanti ambo bajalan, nampak di ambo, ambo padiah sajo. Nanti saya ditanya, "Oi, Herman Tanjuang, pai ka rumah sajik hari itu jam sekian, nampak anak?" "Iyo." "Bapadiah sajo." Ah, jawaban awak. Ndak bisa melak awak doh. Tapi kalau lai bategurnyo, lai. Itu caronyo, awak lapeh. Baa ndak sumbayang, itu ndak urusan ambo tu doh. Urusan amak jo abak tu lah mah. Nan jaleh nyo ambo tegur. Rantiang sajo, kareke-kareke tu, jalan aspal tu, tu nanti manjadi saksi tu. Pajalanan awak ka rumah sajik. Ndak lepas. Jadi, oleh sebab itu, hati-hati awak. Supayo iduik awak ko mulus nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka awak usahakan dari sekarang. Anak-anak awak ko rancak-rancak ko, nyo sadang steril. Tolong didik elok-elok, Bapak Ibu. Tolong. Jadi, saya pencinta anak. Ambo ado rumah tahfiz di rumah. Ambo buka PAUD. Jadi, karena pencinta anak tu, makonyo sayang kepada anak-anak. Makonyo sedih ambo kini ko, banyak anak-anak yang dibunuh di Palestin. Ha, mungkin Bapak Ibu kita sudah tahu. Tahun ajaran 2023-2024 itu sudah dibuat pengumuman, itu ndak ada PBM di Palestina. Anak-anak tu lah maningga sudolahnyo. Jadi, terakhir, Bapak Ibu, tolong titip pesan, doakan saudara-saudara kita yang berada di Palestina. Doakan. Ndak pandai doa baso Arab, baso awak sae. Ya Allah, selamatkan saudara kami di Palestina. Jaleh-jaleh sa. Ya Allah, kuatkan saudara kami yang Islam di Palestina, ya Allah. Ya Allah, menangkan mereka, ya Rabb. Tapi kalau dapek yang bahaso Arab, ndak baa doh. Allahumma ansurna ikhwanana lil muslimin fi Palestin, fi Gaza. Allahumma qawil islamana lil muslimin fi Palestin wa Gaza. Allahumma a'izza ikhwanana lil muslimin fi Palestin wal Gaza wa fi kulli makan. Ya mujibas sa'ilin. Nah, silakan lah. Tapi setidaknyo bahaso awak kalau ndak bisa bahaso Arabnyo. Bayangkan ibu tu ah, dibunuah. Jadi di sana sekarang bukan perang lagi, menjajah dan membunuh. Kita kan YouTube tu ah. Mudah-mudahan sampai dunia ko. Orang Israel sekarang lebih teroris daripada teroris. Karena dia bukan perang, tapi membunuh dan menjajah. Ah, tu samo namonyo manolong anjiang takapik. Dulu nenek moyangnyo dulu urang Israel tu kan dijajah itu. Ah, ditolong dek urang Palestina. Kini ingin menguasai. Tu bahayonyo. Jadi, mudah-mudahan selipkan doa, mungkin siap solat, dalam tahajud. Ah, mudah-mudahan saudara-saudara kita yang berada di sana diberikan, yang gugur diberikan syahid oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syahid balasannya surga. Makonyo inyo ndak dimandian doh. Dikubui, dibungkui sajo, kuburkan. Orang syahid ndak boleh dimandikan. Kubuan jo darah-darahnyo. Baik, demikian saja Bapak Ibu. Mari kita didik, kita bimbing, kita bina anak-anak awak menjadi anak yang soleh. Semoga kita bisa berkumpul di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian saja. Allahumma minkum ila liqa fastabiqul khairat. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. يا نبي السلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر.